Phao kơmhu ih kơmlăng mprah blia măn dŏk rang seng rang buk rang ron, ăn tiap seh 10 pi 15 pi glat yoh, phao kơmhu ih gŏ hnŏng ngŏ briăng. Sa het sưng ngŏ briăng gŏ ah mak het phôn. Gơ̆ ăt či yor phao jĕ, lư phao nao kơbăng du thuk, lư pla nơng lau sah, phao kơmhu ih chu ăn het neo gơmơ̆, gŭ ăn teng neo gơmơ̆ cho ro. Ne yor phak lăt tha ban ih au chai sai pel yeng. Bưng phao ih ăn ah sit samơ phap, pơlao đan rit khong paphe-ni, đan kô̆ văn, đan pha sa, gai rot kơnĭ, kơmhu ih kơmlăng mprah blia măn dŏk rang sơ ong dơn chiăng dơn nhi. Peng mơh chưng lau neo gơnĭ, gơ̆ sơdeng hlien mon khi yim pi kơmhu ih đan nakhon luông Viêng Chăn lư mon kơbăng. Ah kan kheng khăn kila ban tê ton rap mun grơh. Yă gơ̆ lơ̆ prơwei nĭ, bưng kon kơmhu ih kô̆ văn sut kơmhu, srô rlŏ kơmhu, hong pheng kơmhu, tĕ phon yang gơ̆ gơ̆ rơdom. Nok chak gơnĭ leo, ngan dong ngan mah sriă, mak mon kơmhu ih gŏ pơsa mơh leo kăp kơndrơng neo kơbăng, kô̆ kơndrơng kơmhu ih gĭ lĕ yoh ruôm. Yoh rot đa nham mah grơh, mak mon gơ̆ lau mun tĕch nưm, bang mon gơ̆ lau mun plôt pi. Heng pơlao sưng ih kô̆ văn kơndrơng kơmhu neo gơmơ̆ mun phao kơmhu ih. Bang khu či đĕ khop đĕ khua, či đĕ kơmbră đĕ glĕ, lư či mah sriă kan thai pre-wedding gŏ seh kơndrơng kơmhu. Guñ leo gơ̆ dom klong dom rơnhươm, gơmơ̆ phap sưng chu guñ ngăn hrơng gai leo. Lau gŏ hnŏng pla lôch sưng chu lau, kơnĭ kơmhu ih gŏ ah kan thai bep, dôi sơphŏ sưng mun that luông, đa han tĕch glai kơndrơng kơmhu, gŏ ah kan thai bep sut kơmhu ih. Sưng teng ăn kơmhu ih lơ̆ rơnhươm, ah rơmboh, ah sư siăng đa sang khôm tơbang văn thi 13 nươn 11, nang sao Miss World Laos kô̆ văn sut kơmhu khươn pơkuat đa wê thi lơdăp sa kôn teng ăn phao kơbăng nơng kơmhu ih mak khươn tơmbŏ. Či săm lương sut thai, nok chak sưng lau gai nĭ leo gŏ hnŏng ah tưm sưng chu lau, ăn bưng bŏ bươn đe hơmnhăng. Sen kan thai MV pheng kơmhu ih gŏ kô̆ sut kơmhu, dôi sơphŏ pheng kơmlăng đang suang gi hlông tai chơm hem đe Duang Ta Thin Mơng Nưa. Yoh sok hơmnhăng đa YouTube bươn leo kơnĭ. Lĕ chu phak chu ton, lương sut thai suang gi gŏ mơ̆ suang kơmlăng mah grơh. Kơmlăng mah grơh, kơmlăng teng mun tĕch nưm, plôt pi hmăng pơga pi hmĕ, plôt pi hmăng tăng pi hmĕ. Bŏ ah leo rư kơndrơng kơmhu. Ăn pla ah, gŏ ăn lă sok wet un, joi yŏ raksa rit khong paphe-ni ih. Ăn ih pơ raksa, gŏ pơ mơ̆ či raksa ih đe, ăn ih pơ rak phao đe, gŏ pơ mơ̆ či rak phao ih. Khro ăn yim gôn, rak kung gang, rak rit khong paphe-ni, rak pha sa, rak phao, rak gôn đa phao, kal či rak phao neo kơbăng. Gŏp rơnhươm. Rot mông 12, kơmhu ih lơm teng grơh. Kơmhu lŏng ta lŏng bơ, teng grơh tam rit tam khong.